тиҙәр. Моңға мөхәббән киткән кеше моңдо тып-тын бүлмәлә лә ишетә ала. Һуңынан уның үҙенә генә ишетелгән был моң тыңлаусан көй булып ағыла башлай. Шулай итеп, бөгөн беҙҙең танышыу рубрикаһында яңы исем Айнур Фәтихов. Айнур, һеҙҙең ғаиләне иртән баян көйөнә уяна, кис баян көйө менән йоҡларға ята тиҙәр. Шулай ҙа баян менән шөғөлләнеүгә һин күпме ваҡыт бүләһең? Мондый көндәрҙә 3-4 сағат инде, конкурс алдарынан 7-8 сағат. Аңлашылды. Бына белеүемсә, һеҙҙең фатирҙа шул тиклем күп һәм төрлө музыка ҡорамалдары бар. Һин ниндәй музыка тыңлайһың һәм үҙең генә айырып йөрөткән музыка йүнәлеше бармы һинең өсөн? Мин улай джаз стилен яратам. Бездә гармундар, тальяндар, баяндар күп инде, 2 синтезаторында бар. Һәр һөнәрҙең үҙ сере, үҙ йомғағы була. Яҡшы баянсы булыр өсөн һәләтме, тырышлыҡмы, әллә техника кәрәкме? Нисек уйлайһың? Беренчән талант кирәк инде обязательно. Техника, тырышлыҡ, түземлек. Республика райондары, ауылдары, ҡалалары буйлап үткән күп кенә гастролдарҙа йөрөргә тура килде һиңә, шулай бит? Бәләкәй саҡтан һин сәхнәлә, шул сәйәхәттәрҙән иң иҫтә ҡалғаныһы ҡайҙағы сығыш яһау? Ҡызыҡтарҙан ни? Мин бәләкәй саҡтан ғына йөрҙөм бит инде. Уҡый башлаған соң уже йөрөмәдем инде. Бына иң хәтерҙә ҡалғаны ҡайһы сығышың? Мин менә әни белән уйнап торалар, мин кәсүр ҡапҡашын тотоп, сәхнә ҡырына сыҡҡан инем. Шушы иҫтә ҡалған. Ул һеҙҙең программаға кермәгән номер инеме, шулай? Юҡ, просто бәләкәй шағында. Бына тамашасы йыш ҡына үҙенең яратҡан артистарына ниндәй булһа бүләк тапшыра. Бына тамашасылар тапшырған иң ҡәҙерле бүләк һиңә ҡайһыһы ул? Миңә үҙем шаҡлы ҙур тигр бүләк иттеләр. Сәхнәгә сығарып бирҙеләр. Шушы. Һуңғы Швейцарияға булған сәйәхәт һиңә нимәһе менән иҫтә ҡалды? Беренсенән иҫтә ҡалды тәбиғәт. Ныҡ чистанда, чисталыҡ, тазалыҡ. Шушы. Кешеләр? Мөләйем, бер-берсенә әйбәт ниҙәләр. Айнур, һәр кешенең дуҫы була. Һинең дуҫың бармы ул? Ул дуҫлыҡ һәм тоғролоҡ төшөнсәләренә һинең баһаң ниндәй? Минең дуҫлар күп инде. Швейцарияда танышып ҡайттым. Минең иң яҡын дуҫым минең күршем Булат. Ни өсөн һин уны дуҫ итеп һайланың? Ниндәй сифаттар өсөн? Сөйкемле, тырышлы, малай. Аңлы. Һинең иң ҙур хыялың ниндәй хыял ул? Артист булу. Тормошта һиңә өлгө булырҙай кеше бармы? Булһа, ул кем? Минең әтәйем, уҡытышым инде. Ни өсөн? Уларҙы өлгө итеп күрһәтәһең. Әтәй баян исбитендә егәт, уҡытышым әйбәт педагог. Эйе, үҙенең уҡытыусыһы һәм ата-әсәһе менән Айнур хаҡлы, ғорурлана ала. Тик шуныһы, атаһы ла, әсәһе лә һәр ваҡыт юлда, бик һирәк кенә уларға бергәләшеп осрашырға туры килә. Артист ғаиләһе һәр ваҡыт гастролдәрҙә. Улар үҙ булмышына, һайлаған яҙмышына үпкәләй алмай. Айнур ата-әсәһе өйҙә юҡта тоғро дуҫы Динго исемле эте менән донъя көтә. Дуҫы буйға башлаһа, Айнур тиҙ генә гармунын алып көй һуҙа, ә Динго уға ҡушылып йыр башлап ебәрә. Ә инде дуҫының күңелен күреп туйғас, Айнур үҙенең яратҡан уйынсыҡтары, әкиәт геройҙары йәшәгән бүлмәһенә юллана. Үҙе һүрәт төшөрә, мультфильмдар эшләй. Уның геройҙары тере кешеләр кеүек хатта һөйләшә лә беләләр. Атос, ко мне. Сидеть. Дай лапу. Молодец. Лежать. Молодец. Встать. Голос. Вуф. А теперь скажи мама. А теперь скажи папа. Молодец. Атос, служить. Атос, барьер.
Молодец, молодец. Иди ко мне. Молодец. Артист тормышы үтмер дөньяһы менән бәйле мажараларҙы ут күршеһе Булат менән бергәләшеп видеоға ла төшөрәләр. Ә нинди егет хыялдарһыҙ йәшәһен? Батыр егеттең күңелендә эйәрле, йүгәнле ат ята тигәндәр бит. Айнурҙың машиналар коллекцияһы бик бай. Дуҫтары, туғандары, ата-әсәһе бүләк иткән уларҙы. Ә шулай ҙа иң яҡшыһы Швейцарияны алып ҡайтҡанын ти ул. Онотоп киткәнбеҙ, спортта бәләкәй артист өсөн бик яҡшы шөғөл. Бигерәк тә яуаплы концерттар алдынан. Турникта атынаһың, йүгерәһең, дуҫыңды иркәләйһең. Тик ашығырға кәрәк. Бөгөн Өфө сәнғәт институты эргәһендәге махсус музыка мәктәбендә уның концерттары үтәсәк бит. Тамашасыны көттөрөргә ярамай. Ата менән ул Айнурҙың тәүге концертына юллана. Бөгөн бөтәһе лә мөмкин. Хатта машина руле лә Айнурға тапшырыла. Ә Айнур уҡыған мәктәп залы тамашасы менән шығрым тулы. Классик музыканы һөйөүселәр Өфөлә бигерәк күп икән. Алып барыусы тулҡынланып тәүге тәбрикләү һүҙен әйтә. Залда Айнур Фәтихов башҡарыуында Бах әҫәрҙәре ағыла. Бах, партита до минор. Часть первая. Симфония. Сәнғәт дигән ҡыҙыҡлы донъяға илткән үҙ аллы тәүге аҙым. Ул Айнур һәм уның сығышын тамаша ҡылырға килеүсе, олоһоноң да, кесеһенең дә күңелендә яҡты хәтирә булып оҙаҡ һаҡланыр. Был көн ғаилә башлығы Хәлит ағай өсөн икеләтә ҡыуаныслы. Бөтөн өмөт бағалайбыҙ инде көслө музыкант булсын дип. Менә әле үзенең яшенә ҡарағанда ул бик көслө музыкант санала. Әле бит 15 кенә яш инде. Ул 10 яшында лауреат, бөтөн халыҡара лауреаты конкурсы лауреаты булды Ленинградта. Әле менә Швейцарияға барды. Анда инде бит ул 15 яшлык барды. Анда 18 яштан алып 37 яшка чаклы музыкантлар катнаштылар. Уларның конкурсы да булмады бит. Шуннан анда жеңеп кайтты бит, дипломын алды. Ул зур горурлык үзенең өчен. Яхшы укытучыга эләгү баланың, музыкантның зур бәхете. Яхшы музыкант булып туып, начар укытучыга, йомшак укытучыга инделексе, ул йомшак булып калыр иде. Әйе, Хәлит ағай әйткәнсә, тәүге асыштар, моң тигән матурлык илен тойомлау үҫмергә уҡытыусыһы Николай Иванович Махниҙың баян дәрестәре аша килә. Бөтәһе лә ябай тылсымсынан, уҡытыусынан тора. Әгәр ҙә ул үҫмер күңеленең иң нескә ҡылдарын тирбәтә алһа, бөтәһе лә яҡшы. Илаһи музыка туа, мөғжизә килеп сыға. Моң тағы ла бер үҫмерҙең саф күңеленә үтеп инә. Какой бы ни был талант, если не будет трудиться, очень много случаев, когда очень талантливый человек доходит до какого-то определенного барьера и дальше не развивается. А то, что мне нравится у Айнура, в принципе, тут есть и родители, качества хорошие. Ну и с меня тоже нельзя снимать, потому что я очень строго к этому вопросу подхожу. Какой бы ни был талантливый человек, все равно трудолюбие. А что Айнур, приятно у Айнура, что трудолюбием ему не занимать. Он знает, к чему он идет, стремится.
Яш башкаручыларның Андреев исемендәге халыкара бәйгеһендә 3нче дәрәҗәле диплом белән бүләкләнүчесе, яңа исемдәр программасы стипендианты, яңа исемдәр 20нче буат 21нче буатка алтын китабына индерелгән Айнур Фәтиховтың уңышларына тәүге укытучысы Лашат. Ул Айнурның Илеш районы Кызылбайрак авылында яшәүче олатаһы, өләсәһе менән алыс араны якын итеп Илеш һынлы Илештән килгән улар Айнурның мәктәбенә. Без аның өчен шулкадәр шатланабыз, нык шатланабыз. Классика это зур нәрсә. Аны аңлап, аның шушы юлдан киткәннән нык сөенәбез инде. Олатай өләсәйдәр һүзе Фатиха, бармактарың һич касан да талмаһын. Киләсәгең бүгенгеләй моңлы ла, якты ла, иҗади үрдәргә бай да булһын Айнур.